Sangpi Maloya BP hempen barju yamat hemche lili darajok achorpen asumaratum hupronglo. Bokojana long hum thom hem kong long kachetong pen bang hiniatum ahiring tangrak pen aring hum kisu. MEC Cup Football Tournament ke pathudun Japan rongkhang MEC Football timatum jersey kang pupon. Rongkhang jet KYF gijut sianing ve karbirichu chetong nung si May RDP dun. Aprang se birta kelara do anuphan kardom bajirlo kardom non birta than jebang sami ojang terang pi non arju ikha birtang tonpe. Lakha Kretrok Nomati MEC Constituency Angkang Dokmoka Police Station ke parlu Den Hon Teronarong Amikar Jona Singh Teronpen Maloya Bipiatum Jepachorsi Usomar Arususu Bang Hini Anchopat Heponlo Aklenga Bang Arta Ningkan Erkep Lapen Akibia Bang Arta Ningkan Hini Webla Dukvok Pusitami Jongdat Chot Penta Achor Lapen Asumar Atumapan An E Omke Pachulong Bomlo Bonta kedamtang pri nipai isi arni Jona Singh Teronabang devak kevak damji pura adapen hempen barjuilo. Lapen anerlo apor hem kachivanga hut achora pan chethek long liderlo. Bonda asomara tuma pan puja kelang pon linta haibon pusi malom su sangjoilo. Bonta arnigang samapor Jona Singh Teron amek prangdet api achora pan chethek long liderlo. Lasi asupia kling apan charjusi achora bang apia po ahem jongtung biarong andam ji pusi tanlo. Jona Singh Teron ta jongtung biarong an chihumri damlo. Bonda jongtung biarong ta aviderlo. Jona Singh Teron bang hem chedam tusi jelang dam tulo. Achora piari mobile apen dokumensan ta aviderlo. Jona Singh Teron ta rong berong thak jirpo jirpi don rapalong anta jibirta etlo. Bonta achor Maloya bipia phan thanga birta ta jelong liderlo. Lapu asomar lapen ahema soratum manghupronglo. Asomar bang hiniatum ta ape phan kachiri juthek the kachiru loklo. Lasi Maloya BP na hokle dodam pusitami asomar atuma phan chijin sora prap jin pen hem kachewang thu Japan Jona Singh Teron pen pachinipo. Lapen Maloya BP phan majok le theklong pusitami 84539 36878 along birta vekta pusi Jona Singh Teron pen chuning ripon. Denarong pen arun terang karbilong ria birta. Lino ni tumpana jo papona teke nindisor puja ahut mane budbarar ni mane somjalo ho alama ke nili bang borok bagdam jilo inke sare hat pen anke budbar ni sare hat pen anke alangi pan la nilichor pan Mane puja usumar pana palang don ma puja sini li mathala lasi megi do ko pot ne talo borbang jeni tene bakon de pol bakam tele mate inke hem me yang joilo karni gang samsu anlo go la nilisupia kle serbon phan ni char jhulo nang pai nasidam lo pujong thong sedam lo jong thong nili chidam lo jong thong chidam pen jong thong dam det pen hadafta be puya yang lili puya Mungkin lasi non nili bangko ko cidam tu ada cidam pur bang nili cidam tu lo so arni malo ya cidam ta cidam hello ni nge ada ta cidam pur ni ong apok ahem lo ni pai sikil pu ahem lo ni humri dam le nge humri dam japan alang li no ni piso lo ni chor lo la bang ada ta liam de po aja pinak lo nge non nili bang ke matha bang ke Ke non ke bangang sikidun ma puya lo passbook ID Aadhaar PAN card peacock pini ke ponda ke poisa tu same tangka same dakni li ki pikang pot poisa anta alang si pontuya ke ko napelo ni lita ke non ke yokri ita sungkurung lo lati alam the ke non la apherang ke atom fan nili hin pen Coro lo neli jo parlo nta lasona kha si alang non ke arbung along hem arbung do kop ke hem arbung si baing phan se alang li phan ni ning sampen ke johang lo je theng ne jar bunang ne bang le bang oi puya sin ni ki ke pulo non be ma sar tum alam bang ke son lo ki kadun tak tang pote asupia klei serta bon phan ta bon de noi pusi
nili pan nange pudu nange thandun le anta nili laso also pan papon daji buge nili kroke anta hala akibi panta silong wek neng bosini li matha alam theke non long wek nangi pusi nili la anta ke bori ponlo angko laso ateng pote arsu bangsi alang ke matha bangsi pu bangsi kabilo bor tante nale tum cebong pasai pasui sonduma abe nili tum cebong be angko puja nangle pudok dok to humbarani nitum nili tum bojar ta dun raperlang ajo ta program lang dun raperlang angko morbarni ta pekok kaita nampilang pini pekok aset an nampilang angke lata ajo lang nangi puta lang dun lin lo angke ami nimek i kalang lo nta pupane budbarni jo jenitene nili lobor ke bag dambang jenitene dam juilo laso lo angke keliat ige alam ke la puson alam le long ko nilihin pen alang li mane nili cho nohol dostame dak hemarbung along chibaing pansi alang pan pewang weg ngoi pusini li ihin pen ke pulo acor pok lo anta alang li nohol dostame dak la isi alam the ke puson lo la usuta la pene serbon nisupi akleng mangta pene hemar lo luam chok po chiru ret engke apa yang jehar ret la sol alam si non nali dompan la nang jonai engke la sin nohok le dos tame alang li fan lo ni chor fan same la so abang ke da nang pale rok di apan bangke nohok same la li pene don lo resoi jang lo ajar lo kele itun kar bi an angdang mate do an stame nari pidun pha pusi nilihin pen lambang lasi nang chong niri thulo tante nang li hamasor don tiang ko phun ka chingki ason thek ponlong ma mana nilihin pen latang ko ingin ang kong lepo la pen ingin ang kong lepo lama ke aprang anikan mana non puja bang licu anikan se puja anikan bang mana lata haso ang daing huda bang ke kidunji pusi haso ta punta nili em tani ta pundo laso pun ke pene pun betare be bopo ni panathanji angge pun betare be bopo pun betari ke doge dopo onke gari tonong si nilihin pen hangpu dokumen por lor poisa phun lok ta duita lang ke ponen piakam lu di la bangki ning oila hem sore ke matha pami semar bang kan ne somar bang ni lo danong ni dung na lo dung ko ka bang ke la kleng lo aki bi bang ke pon ni delo ke ki matha ke sung dunang ke jo ani sar pisu apesa sonja de lu sin hok pen tami long te da van te fa jalo cebong ching cek ason ga ibo ve a du nong le pinan so pula te chipu pasai paso je do po he makalima la bangte Pini Preni Phai player ni Bokojan Police Station ke parlo angkangalong ihum bolero AS02T 6905 Sukhanjan anat ke dambo mohot ihum Grand Vitara AS09BC 2368 pen chetong derlo lapen ihum Auto AS09BC 2368 Bokojan pen Sukhanjan anat ke dambom aphanta patong pon phitlo Auto bang towara longa mat che pharle phitsi bang hiniatum ahiring tangrak pen aring husul Aring hu kiso atuma phantong si kotpen Bokojan Public Health Center along ponsi silang ponbomlo.
birta kirip dun bom mahut ki areng hu ki so atuma phan pang thek pon thek thilang kachetong a hiring tangra ka jok utto bang abipin lo bonta ko pai ki mi kachetong a hiring tangrak pusitami muniratum apran kedam abang avilang bokojan rai kom sai kiatum adimalong an palidong si chepari deng ponsi sayarona tengpen klempon lo Veskar Bianglong Rongkhang MEC constituency ke parlo Hongkram Pathuak Lamalong Priya Chiklu ni phai ke thomarni Rongkhang MEC football team atumpen jersey kangpua jaime ke dengpon Bangso jaime ke dengpon angkok alamthi MEC Long Bison B kapin khata tengpen pining MEC Cup Football Tournament ke pathu ki bipon along Rongkhang Arlo Sport Association ke thom atumsi pangtang ponang pupupen Sport Association atumpen tami Croisi Puthot Priya Chiklo ni phai ke thom arni jersey ingpupon lo Bangso jersey kangpupon along Dilip Kramsa President Satgaon Sport Association Borbi Ronghang Secretary Hongkram Sport Association Bidya Singh Terang Manager Hongkram Sport Association lapen players atum chetongdun Board Hall pen Great Sontimung Karbilong Ria Birta ini la bangso jai meke athe arjiding klui pen khela ki pi la MEC ka bot Rongkhang bangke pen apsi puri lo la se pini jersey boot keron player tumal penap ha bithung sarsenora philong bachudal mi phan penap bithung pen ke hai ke kerem ke hai ke khela la me buthek de botima jo sam ke hai phansi bor ipo player teman kon ani ha player teman kon ani player tum ke non practice ho eteng te mege mise nahi hai nahi kusi ning thelo la jersey non make nituma MEC lo chairman lo la Rongkhang MEC ka balong make chairman lo alangli si jersey da nang pidun lo boot da nang pidun lo Lapen player satu bhan ke kero ki pajul pun pala nani bana ni tensi pandukon la tuman ke kero ke pajir o nahi tame hala tangka poisa dure pen masi tame alang li tum un anpen ke itum chupe hai phan bor ipu bose alang tum da che chaklo ni tum da lapua course atum timenar pen ni tum tai ning the pakalo player phan asolong command mat ni tum ke chara chitulo la so MEC Cup profession pon la MEC Cup bang ke la tum bang party pen nang pulo pining bang ke nang tum Rongkhang lo association ke thom do pot association thom tum le lead and ponoi punang pumasi ni tum association thom chingwai pa mesi la lead and nang pu chingwai si MEC alam tak kroilo la association ni thom amen pile la bang ke nomor si punang koklo Hongkram Sport Association nomor ini Satgaon Sport Association nomor thom Hanlokrok Sport Association Hongkram Sport Association main komen than amai pu borsing teron aben Satgaon bang ke Dilip Kramsa Hanlokrok bang ke Agustin Timung Veskar Bianglong Rongkhang MEC constituency ke parlo Hongkram Pathuak Lamalong Ingdeng Thom ke braketom Rongkhang Hawarkar Birisonim su Rongaji kedamtang prini phai ke thomarni ki jut sianingwi ratmai pialong man kidu kar biricho long sing Ronghang chitong nong si May RDP dun Ingdeng Thom ke braketom Rongkhang Hawarkar Birisonim su Rongaji along unit ner ke patum chetongtun La suang bongpen base team ki board hall su unit atum
cepalong dun si tangka suri kepanong cepalong pondo. Lapen shinya nong ceksu doluni unira tumpen si cepalong pondo. Lapen ket hom anong hanlo krok unira tum si cepalong pondo. Bang soraramay pi kapaman pon along karbiri chulong sing ronghang rongbong rongarak chondro sing tisu habepi habikong seng rongphar umlarong longri habikong borsing teron umlarong ronghang habikong khorsing timung habepi chongkhili habikong mensing teron umlarong longri habe ramsing ronghi KJE tiripi legal cell im ronghang KJE tiripi bangpu Dr. Mensing Rongpi XMLE lapen kaprek manpeng kedua cetong dun board hall pen great sontimong karbi longria birta rongkhang hawaramai lo risunimsu da sorong aje nili danai tong dun pen nili nirong ping lo hemai tum ninchit he itum karbeng long tumas council ACM bakol kurang mohang apansi dak chief guest halo stamai alang di kam ke ong ajo ini stalang di bang dalo tas ini lagi pulang mang tungu mang dak lalo itu dak ningrong ulo ini taso hawaramai isurumso kalbirong aje lo tasi atipi ke lalo noni ke bangji ugi mietum taso jutang bang itu kacarli ke nangso siko charli abi pulang te itu moi prang stamai taso jutang jubar bang ke itu wirdet po tusi atipi en pono pasi taso atipi binong bangke itu ndak rongkhang hawaris tame taso ke bipon thek alang tum ni plia farman ke bipon tas ni je choro lo taso ka tham chimum itu majutang wirang rang pol tame itu mo gimi phan ke than ke mum pon thek ta pen dak cepati ason ke doan itu ndak lun barin kan barin pendang lo itu hen wahi ke kan pendang lo kawan pendang lo dapat itu rinong sing di pendang lo stame itu kibu geleng stame lahi than pono kifiri thak stame than pono lo labang itu majutang binong pina situm ke lahi jutang di padong situm rimre ugi midong rimre purom itu ke karbia khai stame monisia jutang bir daji pusi itu sethan pono lo labang nirong ping lo pina laki itum ke karbia khai ke khaing khimpina kasi itum ke dak ipinding pendang lo elam pendang lo itum bisar kidar pendang lo lun tumu itum dak choklin itum dak bang khai phan itum pidam de pin pen itum dak ricu pendang lo lahbe pendang lo rong asar besar pendang lo same itum dak cepit kasi itum ke si ajutang kang thim kusi itum bang are lo adin bestame itum phan nangjong pono atum dak khai barim khayang thim kusi itum phan stame bang nangjong pono da bang demo adang ke lang sang tu butang kalbiar butang wirang langsung dulu butang kalbiar tu nanda itu udah langsung kita ngomongin langsung kita laki hok lo nan itum non karju misen lo itum kedam tanga por stame itum non ubegimi phan bisiko ke ubegimi ke mangsi ke thanang je bang lo athema arlenge sar tu mage bang sarbom dambom bang pirsi sachi ubom lo as ubegimi tum lahai kachali donde lapen lahai atumi rimunde elam pendang lo itu ndak rimunde bang alam nirong purom itu ta isi ajutang lo ba isi hai kibir ang thek lo lapen pinding stame itu unan ke imethang si dak solo tum do nia tum do alang tum si phir thak nangji itu bang khai long nam namro bang chok chi lahai lo itu ajutang bang si tum ajutang bang tui purom te itu dak imethang ke thek kason an dak pinding pendang lo kipir ke thak pendang lo lapen kiso kiret pendang lo lun tumu pendang lo purom buti pendang lo bisar kidar pendang lo itu nasi imethang ang mo si cido thip nangji lapen cido thip ning kus imethang Pinia birta lan si kang ton lo kardom.